Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal akibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin wa ba'd. Ikhwatu fillahi wal iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shaka ponta Islam. Vimba kukunge. Paka yi shika nan shakti po shin taba. Ponta su shikunge. Nga nga ti yi fu poten ngum tuma. O wumse na kayo pun fata wap. Ko nga yi ko kona. An yi ŋa mi pi ka yu kuoma. Te yi ŋa gomeni ndi liye ku ponta. Apun pu pete mbi fu Allah. Yo i yak na pondu siena. Ban ju fi min. Ban shi shi iri ko ta sa su Allah subhanahu wa ta'ala. Bana nga ngu na watap. Na ngu Allah to na potenji. Ke akira mamene. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ya mi. Wa man a'rada an dhikri. Mun ya rablo takrim shi shana. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Muwata banin mu ya ba kakirin wa nahshuru yawm al-qiyamati a'ma. Ito shi min kiyama yawm fubi. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Idan me wo nga ingira. Abo mashi ko yema. Nshimbo mfumi wakati kuntu basira mlipo njoni yoda. Allah yemi qala kadhalika tatka ayatuna ya kukirin abubuwan zai fi wani shi manaka bonta Islam ifin biya gona Allah idan mi kadhalika tatka ayatuna an gongo ya kalu on tuwo nuna rikanti yolo mandu wun sefere numi ya muslima o mun tayi mingi fetin waru sutun ta ashiru yun shu Allah ya balayi mo yun shu ngantam qaratun nashi yun shu muru waratuni lina kandalam alami kazalika tatka ayatuna an gonga ya kalu untuwanu dari kantu fanasitaha ulana bi yiran kikira o kazalika liyoma tunsa an gonga biya shi bata kafila nuna ayara ngona Allah ibn biya yinimi fu Allah yo isi imendu papa pina ana nji yin kapsha mune kapsha Allah ya fu shina yan to yuwen lamti fa buni mba amimi fa feshi ibanga yembem don fa ndunga yengen ndanda yembem mbe Allah uma shaba buni ye bendinga bo fuka pamrun siyambo mi uteni nku nkere mbi tumungu ngwaru njab njumente na fa shawma Allah yo kapshafu Allah in zauna lamtu na zushi in shadda ayra Allah subhanahu wa ta'ala ya mar Qur'ani wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum yani Allah mi abu yo kun kapshana kun kapshana yani fu Allah azidannakum bu ma antum kusuwi lianna shukra lillahi ta'ala liyanta fuyuna kapsha fu Allah ana nget urana fu Allah ya taimako mbe su shi mo fu yo abe mandi ne ya ba mvuga puna batwa manga yin siet fu nga yin gare ya ka Allah zalla na mba shi shi ira ko ta fa fa sai su da afa wuma shi ya ku ne salam ti yin bi ba puki ya an ta ban ju nan ja ka sai shi Allah na na akan bani minani na ikusha yani wamba fukon shi insha Allah subhanahu wa ta'ala ubatan fat mo sam fare la ya'lamuha illa la ya'lamu illa Allah. Mi mo mu ma jini jiram daraja Allah irin sam farwa mi an ga bu shi mo bu ku shi mbat shi shi Allah amma wa ba shi Allah subhanahu wa ta'ala bane bandi maran to wu ma shi bandi teni wu mo shi zai mu ku shi mbar wada fa pe ne wata bune akan dina wai kwato bune masalamtu shi wu ma shi bi matene wana yiran di shi kafa wanta ga won to ke shi mana nkwankwat nju nkwankwat ntendap asate mbeba nga réseaux sociaux pangumba mnda ya fete mfuni telele ya fete mfu mente telenovela ndeket yushosha banansa abin fu film na mbiye mun tuwan jap tendap ke ponta abate ntumi yuye ka monu ibate ndulamli polo nzen kuna intwe na washina itwe na soni fendap na wuma makwina ko penshina kama ngete intwe na marina bantam gwani na ikuna amba kan bishini mi wunda oya imi un kontrole ya kontrole ni un shiya shi ne ila akhiri ma nara al-yawm ngomedin dinuwa potential ndi ashi anja akati ngumbo mda bambiyan shi retitin banda onyi ni mfa ama ban fatawu ama ban zarumi yi samge shi kunge njigon ban jigon ya an zam kunji an da otun ngumbo mda fate njigon na kaponta kwankwan dam da shirin kit da ndo fange o men do fon maka na ba shi ni manga yiwan fe ton shi na ba shi ni manga android shi smartphone shi aba mai yafi na yuna fikina monteri mange aba loto fufu Allah yu i sti mandu kenan to mandu kenan aba yobaten funa atawasul al-ijtimai insha Allah buwam shi kuyada réseaux sociaux in shi fu Allah subhanahu wa ta'ala to mandu kenan ana bangar babon kwana bima babu bala'i maka Allah ya min liyabluwani a ashkuru am akfur Allah ya na ngare ko yi kwa an ngame mo kapshe kapshe kai mo siya ko sura ayira aparai ya fate mfo na yu shana gwamshe kuyana iba ta ku ko unwuri manje shi she ba yu kai maka ba fu Allah ya yamdu sai na fo kai no fu Allah ya yamdu sai na na ya ba yu membe mrayani na she bindi nin tuombo pongo mbo pilun kwa kuna aba maka yira yi yim aban da unun ta na bon mafa na ku so so fa sa ka kuna asha bindi nin diga tona shan su Allah subhanahu wa ta'ala mashin fura law takum sha Allah subhanahu wa ta'ala ashin galiya shi yira yim ku ta aba yu shirin ju shirin dam da puibo mapon be mbubon kwa kwa yim mbubon tunte men be ntonto ngu pa shu ko bayo aban ban shishu ke wa ban ban fata men be na ayen dia shi yira pa yim pa Facebook pa WhatsApp Viber lin imo nkyushi patango akwandi na kasha kafon ta islam gwamnati tun wangun bom da fan futele na Allah on fata ka ban baje shin bo fu na shin gwambo fata ngo kafon ta islam ayayira yiran goyim london bom da ya ka tele novela pa ngu fayeto ya bada shi bin shi bo shan shu Allah subhanahu wa ta'ala na agen wami ya bawake papa na abiban kun da ofo mo fo ya ka rubu mai shiga yi fo ya pa malam shi kan ban kan fo ni yuki ke ma mu ne fo be fa ta fo ne ayab zamani ayab wa fu in shi to me abin bayya akushin rubin ban da shin jam jam da shin du in ku ya shin bo mato fo ya ka tele gum bam da smartphone yu aba non controle fa man shi ne aban fa shin bayan ba ta fa na wa ko na na. Ma shi mo ma risala yo pa ma shi na wana, yani ma message yo ba shi wa ke message yo ba shi na na nga ma ngwe ma nju ngwa te réseaux sociaux no ma nju mi nju ngwa po wo ashen di ndi ashin to po re tum fa no pa ta ba pa na mbu ba fa na puen nye re fa na puen nsam pu wan shu nga man tie ma mon vi lam gam lam ibi de nju yim fa te yu fa kar la ya'lamuha illa rabbi fawaish fa ka kan bi kan bi kan ma shi wa ba tem fu no filma fa ka na yo pa kafiri pa ba min bu sampu sha'ndun si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay le shanta min muslimi imam ba muslima ibn bi e pam bi tarbiya shi education shin ku mashi de le Allah azza wa jal ne min ku pompi n ku pom po bi shi kan ku nze mi aba mai tandulum alli mo yimin ga poten shi ka titini po ndumi solo bi ka shi kan do imam ba ta ka Allah sa yi mu shi ko na ba mi aba mai ti fu an bi mo ba bi nze mun po ngen fa ya fara ku te ju imam ma suna ma ya ando shemu na aba mo ba bi ju bo ngen fa yo bi nde ku umbi njugam mban jugan ju ko njugam fa mo shun ze no min gu yin papo ye ni ayran mi afan mun kuma su na yiri yim ka ban yin da ka ban yi ma mamo ba sa nga mpuni shi ka puni ya fado ka bi ya ka ba malamin ba da tarbiya na fa ba ta ka yim da fa ta ko sunna yu kanta ta ta fon fa ga shi fon fa fa me ti dan da wulum shabalina ngab shi fa ko ta shi na fo na rike Allah ya yi na bado ko na ya ba ka ton lina ya yi na insha Allah na liqa Allah subhanahu wa ta'ala insha ba masu mas'uliyya shab ya ba masu responsibility shab o kuma shi fu shi nga man da bunga da shi ke tum wankem pon kun juna ikem ta fa ka ikem bin zu ta fi ka ju da on yi ne fa ta bara'in fa ku sha ka pon ta islam yon shi fu mo man da ke man biye shiga mi wunan to shi wunan gu shi tu shi shi yu mashi shi kwat fa sa ka shi ke mo sam dole ma ya da tamkan shi fa fati matu umbombo ba to fi ne re mi je t'aime ma chérie, tu es belle. Mba ke bwami. Mba anti monte bi ne ke na mana zai ke nga bon tun bon ko. Mba anti an to ke ma kai wuli shikare ka ma mba yi na. Fari yayi wa ngongo shi bi da man biya polo sa kari na. Ngongo mun youtube ka anti ngongo won fata fi. Inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nte mun youtube ka kan sa ni ko na fi. Nti ibi da man rukutun wari. An dumma lum sensen inta kai ga mai kuka ya wuta ta wo ma jibun ga mamimi inta fishe ni je mai wumsha yi wen ju ndumina ama nje ama nje be fon so unda nju ni nju cin bo mai ye puina ya tamne fa mai ndiya batun wa control ndi ku na mo ni mun ben tim go no ma nju to gwa wen ju te tele ma nju abara ni ga batita ya tele tun amma ma mai ne mo sha ful ko ko shin ga tilman fuka kan fuka unu fa de mo na ko shu fa de ku ban yo fuka ndu in tora kan wara amdiya shi tun sam tan du si Allah subhanahu wa ta'ala zahara al fasad fi al barr wal bahr yani pu sambiya shin du te ko sha ka ponta islam itan men ko jondi a shi manyam ke ba polo nju nkuruna imijatem tu es belle ba ti keli a shi iri mai ya kuyi ifa fashin lumi ga ni ya kuna mbuwa mama in jam mama in tamshe mai wuwa shi ku sha bo fi ka mu wona shi uba bo fi ka mu maka uban ku ko ni uban ku yi yin ju iba ce jana ce shi iba ti yi zamani iba ti yi lamji da ka fonta awa me kambali ni mamo tun wa tele wumbam na women téléphone afa ka yi kafin ko ta fa na ko na ke ya mashi tuwa ba ku fa na ya bunga ba sa aka mona bindi ne ga mamo wa ka fonta fona fa fa na manga momo ambali na ayenji na da ta mi ya bawu maka wuna Allah subhanahu wa ta'ala ma ku mu igba ta fa wa fa ga ntam gonta an ba fa mon bi den zai shu fo na ko gba tin ju. Wamba te muofa na aba mfundu nte amba nuse pante te ngwari ma mferi ngwari ngu ngwari te anjime te mo shi funda banji wi banji wi banka nyi ndi ashi aba le ne mo ye njinna wa mi aga wu mo mpuba na mi aga wu mo mpuba pa yenne ndi ashi awon fa fa shama fa ne yap o papa Allah yuka wa ba te mfuna ate wana na yuta na mbom shepugana pa Facebook, pa WhatsApp, pa Viber, pa Twitter, ngo me ti shini men ten ki shaka ponta Islam. Aba ndi ne shaka ndem manje yo aba lu keri ya ban funu mo manje sa ngap shena mo won fa tin fa she fa na pe pum pum be ndam ba lu na ngwata ba. Apa ndi ne lu ndem manje ke ponta mbe mpa she fa na pumba pa pange ndem ndem manje aba ndem manje mbuket mpaka ya mpembe mbanga yu fendo mpama kese mo pamba yo pamba ga bu ka to bie puna aye tongwa eyo sha na fa na pun aso ju uju nshimbo yu yin fa shet na ne tongwa mamba lo fendo ngbi ke shet na mbe lo fendo mamba ke pon lo fendo teta ke lo fendo na na ke tongwa ponta lo fendo ponta sha se ngbe na on sha mi Allah subhanahu wa ta'ala fairu ko mboya da yake tana ta bonta ayat ma ja ka bon ku shanandi Allah subhanahu wa ta'ala kan bam bo fa ta bi ku shama jamma fu wa man kan je bo sa an shurin a shi bolu ni sai umma ban tam shi kai da fiyo are ni tona abanga ka bonta min kuma suka ba mun tana in shi in tammati shi ka ba mi urattu lo fa Allah iba ngani na yanda da rattu mun zai mi eponta shi shifin pana fawa pana fatamge pana anku patijan fa fifin ken kuma fifin yu ne shi kare ya nuratu fanu Allah subhanahu wa ta'ala majimi kuma fa telefon android shi mbal ko yo lam uliyam shaman ba an ko ma nda mu ko mu mon ko gam lam pan so mon go ko si william shifewa shu UN for national na garattu lo ko Allah subhanahu wa ta'ala ma ka inna Allah kana alaykum raqiba Allah ka te mana kun banga shi nga shi yani bubata observation Allah subhanahu wa ta'ala bi Allah yo irimatin dalashin zan kami alam ya'lam bi anna Allah yara yalam yalai man ji mo tun wa bai mun yuto bi anna Allah mi ba ndar mi Allah yara yana jini Allah ya bi zai mata dalashin zan kami wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allah mai wa huwa ma'akum wa la ba fa ku yani bi ilmi ne yishi ina ma kuntum tin shenga fu kuwana ma zan sun ta mo yu ko mon tore min be kan bayan jama'a kan mo ne min be mi yoyom telefon ou bien telefon android shundum ko liyom ti jamantila ko liyom ti bon pala amba me fanda la umba majon fitu pun be ban dama bi bamba majon fitu pun panunu bangum mafana ya ma filman bi kan na yuna ka Allah azza wa jalla bi matan da la shi zan kan innani ma'akuma asma'u wa ara ala shi kan ga na fa mi inna ni na mama kuma ba fafu asma'u mana ju wa rami man juna a yaran da shi o ngayi fu Allah ma biyeri njab abanu bal kai ku sha su Allah subhanahu wa ta'ala wa da ku yi tangarar tu ta muwafu ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.